Tuhunah kha nasem pawlkhat in Pasian nasem khat i khesilna tui pen kha thupha na ngah nadingun dawn un cih danin dawnsak ven. Lai Siangtho tawh a kituak mah hiam? Dotna khat, dotna thum om inah tua a khatna hi. A nihna le thumna sim vet ning inah tua ciangin a kikum lehang. A nihna ah na up na muan ngamzah na ngah hi ci-in leitang kibaksak, tua ciangin a khat i cil khat valhsak cih dante Lai Siangtho sungah a kizang ngei mah hiam? A thumna ah kha nasepna hi ci-a khat le khat sialbun a kipuakna cihte Lai Siangtho tawh a kituak mah hiam? Mi khat kiang panin dotna hih teng thum teng pai khat ang pai ahih maninah a hanciam inah hih tengah dawng pah leng ci ing. A masa penpen ah bang hiam cih leh, kha nasem pawlkhat in Pasian nasem khat i khesilna tui pen kha thupha na ngah nadingun dawn un cih daninah dawnsak ven. Lai Siangtho tawh a kituak mah diam ci, kituak lo hi. Tua pen i zat het loh ding, kham tungah a zang om a, tui vom peupau kei a dawn ziahziah om hi. Tua hi-in hih pen Lai Siangtho tawh kituak het lo ahihna, Lai Siangtho sungah hih bang om het lo ahihna gen masa nuam hi hang. Khesilna tawh kisai ahih leh Thuciam Lui sungah lengla thupite khawng i khe kisilsak cih khawng kimu zeuhzeuh hi. Tua ciangin ah Thuciam Thak ah ahih leh a diakdiakin ah Topa Jesu in a nungzuite khe a silsakna cih kimu a, tua ciangin ah Topa Jesu i khe zong kisil, khitui tawh kisil in ah sam tawh kinualsak cihte khawng zong kimu hi. Judahte i ngeina ah, a diakdiakin tua hun lai-in ah khualzin gamvak ahih kei leh nasem ah om uh in a khe uh pen gim le buan hi. Tua hi-in tua khe a kisilsak uh ciangun ah, ahih kei leh a khe uh a sil uh ciangun ah, tawldamna thupi mahmah khat a tuat uh hi a, a diakdiakin ah khualzinte i khesil cih tawh kisai ahih leh, khualzinte pen lengla a hoih thei pen, a gina thei pen ding a lengla dona ah a nei uh hi. Ahi zongin hihte i phawk dingin ah bang hiam cih leh khesil pen silate bek hi a, sila lote in ah kuama i khe a tuam in ah silsak cih bang om lo hi. Johan in ah Topa Jesu hong pai ciangin ah, kei nungah hong paipa kei sang lianzaw, ama khedap khau sut ding nangawnin ka kilawm kei hi, ci hi. A cihnopna ah khedap khau sut ahi zong, khesil ahi zong, silate bek i sep hi a, Tuiphumpa Johan in ah Jesu Khazih khedap khau sut dingin ka kilawm kei a cih teh, Jesu i sila ding nangawn in a kilawm lo ka hi hi a ci hi. A kiniamkhiat mahmah hi. A niam pente i nasep cihna hi. Tua hi-in Topa Jesu in a nungzuite khe a silsak ciangin ah, nambat khatna ah a itna a lak hi ci-in ah, Johan lian 13 neu 1na kimu thei hi. Tua khit teh a itna a lak, a it mahmah ahih manin tua khit teh a kiniamkhiatna a lak hi a, hih bangin ah no zong na hih un ci-in ah tua a vaikhakna kimu thei hi. Tua hi-in Judahte ngeina ah, a diakdiakin lengla thupi a nei uh teh, ahih kei leh a it a ngaihte uh khe khawng a silsak thei uh hi a, a diakdiakin ah silate i nasep hi cih tua amau i ngeinate ah kimu thei hi. Inntekpa khat in ah lengla thupi khat nei ahih leh, tua lenglapa hong pai hong lut ciangin ah a nasem a silapa sawl in ah tua pa i khe khawng silsak thei hi. In ahi zongin ah tua Topa Jesu a nungzuite khe a silsak khit teh, pawlpi sungah hih khesilna tawh kisai a zat zel khat un ah hong lut hi ding hi ven. Timote masa a lian 5, a neu 3 panin a en suk leng tua tengah kimu thei hi. Meigongte a diakdiakin a kum 60 a cing, pawlpi huh dinga a kilawm meigongte cihna tawh kisai hong genna ah a neu 10na ah bang ci hiam cih leh, gamtat hoih hi ci-a pahtakna a ngah mi, a ngah numei maw. Tua ciangin ah a tate hoihtakin a kem mi, zindo a siam mi, zindo siamna le hih khesilna pen a kizom cih ding hi mah hi. Zindo a siam mi, mi siangthote khe a silsak mi ci hi. A diakdiakin ah mi siangthote Pasian thugen a, vak a om a, gim mahmah om, tuate khesil cihte amau kum zalom masa sungin a zat theih diak uh le a zuih zel uh thu khat hi cih tua zong i kimu thei hi. Tua hi in mi siangthote i khe a silsak mi, mi cimawhte a huh mi, gamtat hoih khempeuh a hih zawhzah in a hanciam mi ahih leh meigong sazian ah na khum un ci-in ah tua bangin ah hong gen hi. Mi siangthote khe a silsak ci-in ah pawlpi sungah nana zang uh ahihna kimu thei hi. Tua hi in tua teng i et khit teh i muh theih pen bang hiam cih leh, nambat khatna ah mi siangthote khe kisilsak thei hi. Mate, silsak uh hi. Tua ciangin ah a diakdiakin ah khesilte pen a ngeina uh en lehang khesilte pen silate hi. Ahi zong thuciam thak pawlpi hun sungah ahih leh, meigongte tua banga zindo hahkat a, mi siangthote khe a silsak om hi. Mate, tua bang a silsakte pen meigong thupi Pasian a it mahmahte hi ci-in ah zong hong gen hi. Ahi zongin khatvei beek a tui dawn ding tawh kisai hong gen lo a zong kimu lo hi. Tua hi in hih banga gamtat zanzan pen tatkhialh mahmah na khat hi a, haina nam khat zong hi cih tua zong i phawk ding thupi hi. A nihna ah na up na muan ngamzah na nga hi ci-in la leitang kibaksakna le khat i cil khat valhsak cih dante Lai Siangtho sungah a kizang hiam? Tua zong na up ngamzah na nga cih tawh kisai zong ama i thunung thuma pana en lo a, a kizangkhial, mihing i ci le sa lunggulhna tawh deihkaih gawp a, a kizang mun mahmah Lai Siangtho khat hi ahihna zong hih tengah gen nuam hi hang. Tua hi in tua bang i va cih hang, i up ngamzah ei a ci-a i va pom hang ngah tuan lo hi hang. Bang hang? Tua pen Pasian deihna hi lo hi. Hih leitung pen Pasian in i luah dingah hong piak hi lo a, lengla ahih kei leh khualzin hong ci hi. I luah ding gam taktak pen i upzah i ngah ding mah hi. I upzah ngah cih ciangin ah Jesu Khazih i up a le Jesu sungah Pasian in ah gam luahza hong pia hi a, Pasian gam a luah dingte hi hang. I up nak le Pasian i gam, hih leitang hih cia bek, hua cia bek, hih leitung cih bang bek hi lo a, Pasian i gam khempeuh a luah ding hi hang cih tua i phawk dingin ah kigen nuam hi hang. Leitang kibaksak cih khawng, ka theih khua khat bang, leitang, khuanawl a leitang ne lua kisa a tungtun bang a gai phial mawk uh hi. Tua hi in ah, Lai Siangtho tawh, Lai Siangtho sungah om het lo banah Lai Siangtho hong hilhnate zong om het lo hi a, Lai Siangtho kha mit cih thadah leitung mit mahmah tawh en lehang zong a haivai mahmah thu hi. Tua hi in, i pumpi leidat kisam, tandat kisam a, a ne i hih leh bel, tua bel thu khat ci ni in, ahi zong kha thu peuhmah thupha ngah nading ahi zongin Pasian maipha muh nading cih bang ngaihsutna tawh hih banga i tat zanzan pen zong, tatkhialhna, paikhialhna mahmah khat hi. Kha thupha ngah nading mal khat zong om lo hi cih tua zong i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Dotna thumna, kha nasepna hi ci-a khat le khat sialbunga kipuakna cihte Lai Siangtho tawh kituak hiam? Tua zong Lai Siangtho sungah kimu lo hi. Lai Siangtho sungah Kha Siangtho hong kum a kipan na a sem hi a, tuni donga na a sem hi a, Lai Siangtho sungah i et ciangin ah Kha Siangtho i nasepna bangte hiam, bangci bangin na sem hiam cih zong tampi tak i theih dinga kilawmzah hong gen hi. Tua hong gennate lakah hih banga kisialbunnate ahi zong, kipuak valvalna ahi zongin, ahih kei leh kilehpuak valvalna, kha bawh lungsui cih peuh, kha boxing cih peuh, kha kawm tunga kah cih peuh, om vet lo hi. Lai Siangtho in hong hilh loh bek tham lo in ah, tua bang tatziate i et teh Kha Siangtho pen a simmawh hi zaw hi hang. Kha nasepna bel hi kha thei mah inteh, ahi hang Kha Siangtho nasepna hi lo hi. Kha khatpeuh na a sepna hangah a kituaci gawp zong hi kha ding a, ahih kei leh na a sem kha khatpeuh in zong na a sem hi lo in ah, mihing i ci le sa lawpgawpna, upkhialh tatkhialhna tawh tua bang a kigamta kha zong hi kha thei ding hi. Bangbang bangbang hi ta leh Kha Siangtho i nasepna hi lo hi cih tua i phawk dingin ah deih hi hang. Lai Siangtho mah hoihtak en a, Lai Siangtho hong hilh bangin ah i kalsuan theih zawk ding Pasian deihna hi. Lai Siangtho hawmthawh in, Lai Siangtho hong hilh lohpi i hih gawp ciangin ah Pasian maipha i mu tuan kei a, Pasian in hong kilakna zah tungtawnah amah i it ding, amah i zon ding, ama maipha i muh ding le i kalsuan dinga kisam a sak zah hong lah khitsa ahih manin ah tuate sim a, tua bangin i kalsuan ding. Kha Siangtho simmawh lo a, hai bawl gawpgawp lo a, Kha Siangtho, bangci ding hiam aw, hai gamtatsak gawpgawp lo a, ei ut banga sawl lo a, ei ut banga pei gawp lo a, Kha Siangtho nasepna bang hiam cih kan a, tua bangin ah Kha Siangtho ki-uksak, kimakaihsak a i gamtat ding, tua Pasian deihna hi ci-in ah tua tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong pia ta hen.